Naga manu khan ketia sapha thaka laga niyom aro adat sikhibo? Dimapur laga janta khan letera chapra laga kun pra saas lobole diktar pai ase. Janta laga jaidad khan te pan, tamul aro gutkha laga thuk phelai kena letera kuri kena ase. Itu galti toh Dimapur Municipal Council na janta laga ase? Dimapur sheher te bishi saal pra larai kuri kena ahi thaka waste management toh aru bi eku bhal hua dikhi napai. Private jaga pra loi kena public jaga sob te janta khan letera chapra phelai kena hawa pani sob biya kuri ase. Ami khan dikhi pa nishina Naga manu khan jun jaga te letera naphelabole likhi kena rakhibo, itu jaga khan te jai kena letera chapra phelai ase. Dimapur sheher te Dimapur Municipal Council, Clean Dimapur team aro kishim kishim organizations khan mehnat kuri kena sheher toh sapha kura toh Dimapur janta khan hisab nakura nishina dikhi ase. Janta toh ketia sapha niyom aro sanskriti sikhibo? Dimapur toh kiman tak letera rakhibole ase? To ami khan yate back side te dikhi ase, yate aise koile etu tu Signal Bosti te ase yate. To etu Don Bosco Provincial House bahar te ase. Tahan yate fencing bi bunai dise, etu bera khan mari dise letera naphekabo karne. Hoile etu bera tu kiya kuri dine yate fencing mari thake bi kiya kuri dine athai dine biya hoise. Enka karne yate letera joma kurine apni khan dikhibo pari ase. Letera phekai na rakhi ase. Aru khali yate bera ul napare, etu main urban thana osor te bi ase. Aru yate bera, manu bera khan bi dukh pai, moikhan bi gunda hai, eman biya gunda hai. Aru kum je thakile khali yate nohoi na, age te bi tahan aru fencing marine rakhi ase. Eta jaise koile aru age te bi balu joma kurina jaga rakhia osor te, rakhia thakia jaga osor te aru letera phelai na rakhia toh apni khan dikhibo pari ase. To moikhan yate aji ene ekta awareness dibo mon jai thakia toh, etu enika manu bera la rasta, enika main rasta te he enika sob jaga te, ekta jaga te nohoi, tinta charta jaga te etu phelai na rakhi ase enika manu khan. To etu tu ami khan hodai ki ki hoi, DMC, DMC budnam di thake hoile bi etu ekla bi nohoi, enika nohobo lage koina moi janai di ase. Kile mane ami khan yate population tu ase, Dimapur te population tu more than 3 lakhs. To enika te DMC te kiman manu thakibo tahan? Around 100, 200, 300 at the most. Tahan bi morning ba kam kore. Hoile bi tahan ahi sapha kurine jai jabo. Ami khan manu khan aru letera kuri de. Etu tu thik nai. Etu janai di ase. Kile mane 100, 200, 300 manu pra lakh manu la letera sapha kuri thakibo naparibo hodai. Tahan kuri ase. Tahan bi phujur uthe. Eman dukh pra moikhan sob ghumai thake, ami kam kuri de tahan bi. Hoile bi etu piche te aru ami khan letera kuri de. To etu karne etu ekta awareness dibo mon jai ase. Morom para letera pheka tu jaga te ahine ekdom discourage hoise etu dikhi nibi. Ekta jaga te, ekta rasta te he, tinta jaga te pheka nidibole bon kuri rakhi thaka jaga te eman letera phelai rakhi dia ase. Etu tu thik nai koine janai dia ase. Dimapur tu Nagaland laga chehra aru economic hub ase, aru sheher tu enika letera halat te rakha tu bishi mon dukh ase. Dimapur Municipal Council bi kiman mehnat kuribo? Janta bi kute sapha kuri kena rakhibo, kile tate jai kena letera chapra phelai ase? Janta laga niyom te bhal budli anibole kishim kishim bhal kam kura khan sob noksan te ja nishina dikhi ase. Nagaland laga janta tu eman saal pra rasta aru vikas mangi kena ahishe. Itia tu rasta bi sundur banai dishe, hoile bi rasta te dividers khan te, walls te, pan, tamul, gutkha khan khai kena thuk phelai kena letera kuri di ase. Reporter Aram Achumi ra etu Dimapur town te etu garbage khan la opor te, waste la opor te apni khan ke dikhai dishe. Itia ami khan yate Thaike village te ahi kena ase. To Thaike bi under Dimapur te ase, aru ami khan yate dikhibo parishe ki yate ekdam saf safai rakhi na etu bosti maintain kura la ami khan dikhibo parishe. Aru ami khan yate aina saile tu yate bi ekta no littering zone etu likhi na ase, aru penalty tu hoile tu 200 likhi na ase by Thaike Village Council. To ami khan aji etu kobo mon ja thaka tu ami khan laga jaga ekbar saile tu, specially public place, ekta bhal para maintain nakurina rakha nishina ase. Garbage hoile bi, waste hoile bi, khushi khushi jaga te phila bishi dikhi ase. Aru specially spitting, gutka khan khai na, etu rasta la divider te bi pura gutka khan khai na etu spit kura la ase. To ami khan etu public khan ke kobo mon ja tu, ami khan khali muk para ekla nohoi na, ami khan la action para bi ami khan laga jaga sapha rakhibole. Sheher toh enika letera aro ganda rakhile kinika hawa pani aro gao bhal thakibo? Hodai sal hawa pani budli hua nishina kishim kishim bimar bi ulai ase. Inika samay te nijor thaka jaga letera kuri thakile kinika gaon bhal aro khushi thakibo? Dimapur janta khan niyom, soch aro bhabna te bhal budli anibo lage. Janta laga jaidad raksha kurile nijor laga jaidad bi suraksha thakibo. Ami khan ekta appeal kuri mon ja tu hoile tu, ami khan laga nijor laga jaga environment tu saf safai rakhibole. Aro ekjon duijon para pari ase koile tu alag bacha manu khan tu kile naparibo? Etu karne ekta appeal ase ki ami khan laga jaga saf safai rakhibole aro bhal para maintain kuribole etu public khan ke etu janai di ase. Ami sapha nakurile manu sapha kuribo laga soch loi kena ketia bi Dimapur age te loi najabo. Dimapur te thaka janta sob zimidari uthabo lage Dimapur sheher ke sapha rakhibole. Nijor laga gaon bhal aro masbut rakhibole public aro private jaga sob sapha rakhibo lage. Nagaland te thaka manu sob nijor niyom, soch aro bhabna budli kuri kena nijor district aro state age te loi jabo lage. Ami khan sapha narakhile kon sapha kuri dibo? Reporters Aram Achumi aro Kamrido Nungdi logote video journalist Khalil Sikdar, Etu Nagaland TV.